Tecfiḍ a win ur nessin, tenwiḍ lehna d ayla-k kan, teḍsiḍ ɣef widak yeɣlin, tgiḍ lḥedd i wurfan. Tecfiḍ a win ur nessin, tenwiḍ lehna d ayla-k kan, teḍsiḍ ɣef widak yeɣlin, tgiḍ lḥedd i wurfan. Asmi bɣan ad d-steqsin, siwa ɣer-k i d-stufan, tecfiḍ ttejra n lluz i wakken abeḥri, i wakken abeḥri ad kem-ihuz, terwiḍ aḍu d cctawi. Tecfiḍ a win iɛettben, mi tectaqeḍ udem n talwit, tettbaneḍ-d gar yemdanen, am win tɛebd twaɣit. Urfan mi ɛeddan ruḥen, tesferḥ-ik-id tmeddit. Akken qqaren zik-nni, ccedda tebɛ-itt talwit, ula d iṭij deg yigenni, mi ara d-yas wagu iɣumm-it. Akken qqaren zik-nni, ccedda tebɛ-itt talwit, ula d iṭij deg yigenni, mi ara d-yas wagu iɣumm-it. Anwa i d-yesɛeddan temẓi, ur d-imugur ugur yewwet-it, steqsi wi icaben am yili-s, ahat ad iḥku, ahat ad d-yeḥku amur-is, ayen i t-icaben ad s-yecfu, ɣas yettweṣṣi deg warraw-is, ɣas ayen isɛedda ad t-yaru. Kul wa ad yidir urfan-is, kul wa lḥeqq-is ad t-yiru, wi ẓewren d imeṭṭawen-is, is ad irfed aqerru. Mustafa. Labas. Ur d-tusiḍ ara iḍelli, tɣabeḍ. D acu i d tasebba? Tuɣmest. Win teqreḥ tuɣmest-is ur d-tettruḥ ara diɣen. Tagi mačči d tasebba yakk ara iqennɛen akk. Txedmeḍ meqqar i devoir-inek? A massa. Atan iban. Et la justification? Ulac. Ẓid a Mustafa, dina atan dayen teslufaḍ tineggura-yagi. Ay iɛeddan, teqqareḍ. Les résultats-inek lhan, tessefraḥeḍ-aɣ, d abrid lɛali d-tewwiḍ. Mi tineggura-agi cukkeɣ tuɣalin tettuɣaleḍ akka ar deffir. Ẓid a Mustafa, ad terfeḍ lqecc-ik, ad teffɣeḍ ur d-tuɣaleḍ ara arma tewwiḍ-d baba-k. Yid-s kan ara msefhameɣ. A massa. Anɛam. Baba-s i ihelken. Baba-s i ihelken? Amek ur d-yenni ara? I netta ur yezmir ara ad ɣ-d-yini, yesɛa ara iles-is ad yehder, d kečč i d-iwekkel? U mačči d tasebba tagi. Ama yehlek baba-s, aql-aɣ dagi ad t-nɛiwen. Mi leqraya-nwen tezwar kullec. Nekk ur ttsemmiḥeɣ ara i yiwen ad yi-d-yaf tasebba. Ddmet les affaires-nwen. Lefḍel. Aggar, aggar, iɣ-d lamana teqqareḍ ma d tidet. D ṣṣeḥ dɣa daki? Ih, dagi, ih. Ayen? Ur umineɣ ara, teẓriḍ. Rǧu ad d-awiɣ lbagaj-inu ad twaliḍ. Nekk ad ddmeɣ les valises-agi-nni, ad twaliḍ amek. Yallah. Aya, mimi. Hop là. Voilà, qqim kan daki zdat n mama-s, yaxi. Yet. Teɛyiḍ, ah? Ɛyiɣ. Eǧǧ-it daki, nuɣal-d ar ɣur-s. Awa, aql-aɣ newweḍ-d, dayen. Ḍfer aqerruy-ik. Voilà, axxam-im a madame. Mreḥba. Ara twaliḍ kulci mebni. Ha? Ay acki-t. Acki-t. Ha? Ar dagi-nni d takuzint. Ya twaliḍ. Ha? Takuzint. D ayen izaden, ha? Ay acki-t. Si d-fkiɣ ljus. Ad twaliḍ ljus a mimi? Ha? Là, c'est la cuisinière. Yerna d tajdiṭ, ha? Ah ouais. Ala mimi. Ad nɛeddi ad nwali tixxamin nniḍen. Iyya. Iyya. Iyya a mimi. Iyya twaliḍ taxxamt-im, iyya. Iyya. Tagi d la chambre d'amis. Ar tagi d taxxamt n Werduca-nneɣ. Dɣa ad tt-neǧǧ kan ad teqqim. Ha? Hop là. Ad teqqimeḍ daki? Ad teqqimeḍ deg texxamt-im? Rǧu. Voilà. Tura ad d-teqqel mama ar ɣur-m, yaxi? Yeɛjeb-ikem lḥal a mimi? Alors, ar dagi d taxxamt-nneɣ. Iyya ad tt-id-twaliḍ. J'espère am teɛǧeb. Amek? Teɛǧeb-am? Acki-tt. Amek ihi? Yeɛǧeb-am lḥal? Acki-tt. Tferḥeḍ? Ad ferfereɣ i lferḥ. Ṣaḥit. C'est grâce à tes diplômes et tes compétences i d-tḥellaḍ akk annect-agi. Ad zuxxeɣ yes-k yerna d tidet. Tanemmirt, tanemmirt. 3 wagguren-agi ad tceggiɛeḍ tibratin. Ad ilint ɛeddant 100 i ceggiɛeɣ. Tikkelt 5, tikkelt 10, tikkelt 15. Ulac ccarika ur ceggiɛeɣ ara. Ula d tid i k-yexḍan a lduman-inu. Ayen ufiɣ ad t-xedmeɣ. D lduman-inu neɣ mačči d lduman-inu. Ur sɛiɣ ara lextyar. Qqaren-ak, zuɣer arkas, ar tafeḍ asebbaḍ. Ay yellan aṭebbat ufin ara lxedma di lduman-nsen. Ama atan nekkini d ajiulog. Lemmer ufiɣ ad xedmeɣ axir di lduman-inu. Meɛna taswiɛt-agi, awi-d kan ad sɛuɣ cehriya. Ma ulac maḍi, ad ruḥeɣ axir à l'étranger. Ur ttɣimiɣ ara dagi akken ad ɛiceɣ deg uksir. Yerna melmi ara qqimeɣ akka tura d taɛkemt ɣef weltma? Ad neṭḍeɣ si ijifer n yemma. Ad ig Rebbi kan i tettarra tmara ɣer lɣerba-agi. D leɛtab nniḍen. Ur tettawiḍ ara lviza alamma tcerweḍ s merriɣet. Yerna ulamek ǧǧiɣ axxam weḥd-s. Ur ttaǧǧaɣ ara yemma akked weltma Nawal ad ɛicent kan akka weḥd-sent. Amek ṛebbant-iyi-d, ɛetbent fell-i. Alamma d-wwḍeɣ meqqreɣ, dayen kfiɣ leqraya. Ilaq-iyi tura ad waliɣ amek ara sent-rreɣ lxir-nsent. Ṣaḥa Nabil. Azul. Ur s-nniɣ ara akk ad k-id-afeɣ da. Aql-i dagi, zgiɣ dagi. Kul ass d aceggeɛ n tebratin. Ulac ssmana deg ur ceggɛeɣ ara. Nceggeɛ jwab ulac. D tamsalt n lweqt kan. Tesɛiḍ zzher, ana ass-agi dɣa telḥeq-ik-id tebrat. Allah yeɛṭik ṣṣeḥ. A lemzeyya, meqqar mi k-id-ufiɣ dagi. Tameddit fiḥel ma wwḍeɣ s axxam. Ad teg ad ttṛaǧuɣ acḥal aya. Akli, ur ilaq ara ad tqeḍɛeḍ layas. Ma d nekkini, ǧǧiɣ-ak-d lehna. Ruḥ d wayeḍ. Rran-k-id ɛni? Ah, la yi-d-rran ara. Xas ur tqelliq ara, d ccix-nneɣ i ihelken, après ur d-neɣri ara. Ha, ha, tɣefleḍ ɣef leqraya-k. Ḥader ad teskiddbeḍ fell-i. Amqar ur tqelliq ara. Awi tura tamtunt-nneɣ ad tt-zzenzeɣ. Ḍḥik-tt-id. Ɛfara! Axa, amek tettiliḍ? Ça va? Ça va, alḥemdulillah. I kečč ça va? Labas. Ay leḥḥu lxedma, cwiṭ cwiṭ. Simal, simal aɣ-ttissinen, ay leḥḥu aɣrum. Lisan ad waliɣ ijeǧǧigen akka i d-tewwiḍ. Atna akka ɣur-k, sraḥ-it. Ttaḥen ack-iten. Eh, ssneɣ ad d-xtireɣ ay aḥbib, acu twalaḍ? A Mesṭa, ma akken yeffeɣ la récréation, ɛeddaɣ ɣer directeur, hedreɣ-as fell-ak, sfehmeɣ-as ɣef baba-k. Ɣef ayɣer, nekk d azemmer, zemreɣ ad ruḥeɣ ad as-iniɣ. Tḍelm-ikem ass-a, tessufeɣ-ik-id bla ma tḥewwes ad tefhem. Mačči d aḍrem i teḍrem, nekk i ilaqen ara ad zehzeɣ ɣef leqraya. Lxir fell-awen. Lxir. Acḥal akka ijeǧǧigen ay aqcic? 2000 i tmuqint. Xeddmen leɛǧeb d ijeǧǧigen, nekk i ten-yessnen. Yah, deg wacu? Di kullec, win i ten-yuɣen ad yesɛu zzher. I keččini, acu akka teznuzuḍ? D tamtunt yerna mazal teḥma. Acḥal-itt? 3000 i tqerṣt. Awi-d yiwet. Yerbeḥ. Ṣaḥit, ad iɛan Rebbi. Ṣaḥit. Allô? Anɛam, ih. Yerbeḥ. Riyad! Riyad! Oui. Le téléphone. Aql-iyi. Ṣaḥit. Allô? Oui. Ɛeslama-inek. Ça va, lḥemdullah. I kečči? Lḥemdullah. Anɛam. Oui, ben, s lferḥ. Avec plaisir. Avec plaisir. Ouais. Eh ben, ad k-id-iniɣ akka nefs n ssaɛa. C'est bon? Yerbeḥ. Eh ben, à tout à l'heure. Avec plaisir. Salut. D directeur-nni i yi-iɛerḍen ar lqahwa. Nniɣ-as aql-iyi. Iɛreḍ-ik weḥd-k neɣ ad dduɣ? Ala, ad tedduḍ. Ruḥ heggi-d iman-im. Yebɛed ɛni? S tkeṛṛust ara nruḥ? Xaṭi, atan juste à côté d lǧar-nneɣ. Iyya. Iyya. Iyya, nah. Acu ad d-tiniḍ deg wakka? Ah oui. Tu seras très ravissante. Déjà, ad telseḍ kemmini ad yernu fell-am. Ṣaḥit. D ayen ad ruḥeɣ ad t-lseɣ? Oui, oui, bien sûr. Kecmet-d, kecmet-d. Mreḥba yes-wen. Oh, docteur Riyad. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek, ɛeslama-inek. Madame. Madame, ɛeslama-inem. Allah yesselmek. Qqimet. I teqcict-nni, ur tt-id-tewwim ara? Dayen, ur yektib ara. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. I kenwi ur tesɛim ara dderya, ɛni? Ala, nesɛa sin, aqcic d teqcict. Allah ibarek. Le choix du roi. Anida-ten, rezfen? Ala, atna qqaren. Atna di l'université. Ttasen-d kan i les vacances, ar les vacances. Allah ibarek. Ihi a docteur. Anɛam. Teɛǧeb-ik temdint Tizi Uzzu? Teffeɣ fell-ak? Ah oui, c'est une très très belle ville. Moi aussi, je suis très content. I kemmini, teɛǧeb-am Tizi Uzzu? Ma d axxam acki teɛǧeb-iyi. Ma d la ville ur ɛad akk i tt-id-ḥewseɣ. Ur yi-ssufuɣ ara. Lwikand-agi neɣ lwikand nniḍen ad kem-awiɣ ad tt-id-tḥewseḍ, ncallah. Ncallah. I kemmi dɣa d acu txeddmeḍ, d taṭbibt? Ala, d ticixet. Allah ibarek. Ihi, acu ara teswem? Yella jus, yella lqahwa. Eh ben, nekkini, un jus. Madame? Un crème. Tagi ẓriɣ acu tettess. Allah ibarek. Akken i qqaren les femmes d'abord. Azul fell-awen. Ɛeslama-k a gma. Kenwi d-iceggɛen la convocation-agi, yak? Ah, d'accord. Ihi tɛeṭṭleḍ. Ayɣer armi d ass-agi i d-tusiḍ? Ah, yebɛed wanda zedɣeɣ, Tizi Uzzu i d-kkiɣ. Donc, c'est pour ça, yerna ṣṣbeḥ iḍ i d-leḥqen la convocation-agi. Et pourtant, acḥal ayagi i tt-id-nceggeɛ. Balak di la poste i teɛreq, neɣ acu? Maɛlic, c'est pas grave. Yaf ad terǧu ciṭuḥ berra, yak, la salle d'attente, pas grave. Ihi, a gma, ad tɛeddiḍ, nnuba-k tura. Ihi. Tesɛiḍ diplôme d géologue, yak? Nɛam, ih. Txedmeḍ yakan s ldiplôme-agi neɣ leɛmer? Ala, leɛmer xedmeɣ yis. D ugur. Ad iwɛer ciṭuḥ imi ur texdimeḍ ara. Ih, ẓriɣ. Mi acu ara xedmeɣ? Maɛlic, ur txeddmeḍ ara weḥd-k. Ad ilin yid-k ijenyuren yessnen. Akkagi, ad tiḥfiḍeḍ s sshala. Sken-iyi-d kan lekwaɣeḍ-nni-inek. Ilha. Mention très bien. Igerrez. Ihi, teẓriḍ, nekni aql-aɣ ad d-nessalay tarbaɛt tamaynut. Neḥwaǧ ixeddamen iẓewren. Nekni, ccarika-agi-nneɣ tecrek akked yiwet n tkebbanit taberranit yettwassnen. Nekni nxeddem di le domaine-agi minier, di Lezzayer merra, ladɣa di le sud. Yeɛni ulac ugur ad truḥeḍ ad txedmeḍ di le sud, di ṣṣeḥra, di l'Hoggar, di lmital. Ala, ulac akk aɣbel akk. Anda yella uɣrum ad t-naweḍ, a monsieur le directeur. Ah, yelha, yelha. Meɛna akkagi ttwaliɣ la photocopie n diplôme, lkaɣeḍ n tlalit. Xuṣṣen-k les certificats médicaux. Phtisio, ophtalmo, akked le bilan idammen-ik. Umumi akk annect-agi les certificats médicaux, a monsieur le directeur? Yeɛni di la NASA ara xedmeɣ? Xaṭi, xaṭi. Nekni, win ara ixedmen akked-neɣ, ilaq ad nḥeṣṣen belli iṣeḥḥa, yerna ur ttɛeṭṭil ara, sewjed-d lekwaɣeḍ-agi i k-ixuṣṣen, axaṭer aṭas i la yettganin. Ad k-ibarek Rebbi, a monsieur le directeur. Rrbeḥ tafeḍ. Aya, ǧǧiɣ lehna. Axir fell-awen a tarwa. Axir. Tella temtunt? Tella, yeɛni mazal tḥemma. Wellah xas efk-iyi-d snat leɛnaya-k. Yerbeḥ. Wellah, ad tt-yerẓa, d tigi tineggura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah, tezga temtunt-agi tḥemma. Wagi ccɣel temɣart-nni n yemma. Mamek ihwa ɛeddi-d ad tt-id-tafeḍ tḥemma. Yerḥem waldik, ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Ṭṭef-d, ruḥ kan akka ččar ijeǧǧigen-i. Ha, ilaq ad yasi ddala. Anta ara ččwan? Ijeǧǧigen ur teččaḍ ara. Tanemmirt, ṣaḥit. Usta! Aḥa. Ass-agi nexdem l'affaire. Inza kullec, ama d ijeǧǧigen, ama d aɣrum-nni. Ass-agi nmezwar, ah. Acu akka txeddmeḍ ɛni mi iɣab akka ṣṣut-ik? Ala, ulac. Aql-i ferrɣeɣ kan l'ordinateur-agi. Telluẓeḍ ɛni? Acemma. Teẓriḍ, ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ snat les opérations. Ḥeqq Rebbi feclent. Tura ma twalaḍ ad kem-id-ɛawneɣ, ad kem-id-ɛawneɣ. Y a pas de problème. Fiḥelt. Nadia! A Nadia! A Nadia! Acu kem-yuɣen akka? Tfeqɛeḍ ɛni? Tura ma deg la teḥwaǧeḍ une femme de ménage, même une nourrice, xas ini-yi-d. Aql-i dagi, y a pas de problème. Ala, zemreɣ i ccɣel-iw. A tura ma deg la tbeddleḍ ṛṛay, ar meqqar xas ini-yi-d, y a pas de problème. Ur ttbeddileɣ ara ṛṛay-iw. Bɣiɣ d nekkini ara k-d-isebbun yernu ur bɣiɣ ara mzayed. Acḥal ayagi i ssarameɣ ad zedɣeɣ weḥd-i. Tura aql-i ḥemdullah. Ihi lḥemdullah. Lḥemdullah ya Rebbi. Acu i k-id-tessewweḍ ɛni? Rriḥa-agi-ines d taẓidant. Voilà. Ah, ɛeslama docteur. Ahla, ahla. Ça va? Labas. Ça va. Teɛǧeb-ik temdint Tizi Uzzu? Ah oui, très très belle ville, c'est un plaisir. Tufiḍ iman-ik, tufiḍ anda ad teqḍuḍ aɣrum, lxeḍra? Meɛlum, kullec din, y a pas de problème, kullec yeshel. Tamdint-agi, ula d lɛibad-is acek-iten. Oui, d tidet, d ṣṣeḥ. Ihi, bon après-midi. Ok, merci beaucoup. Allez, au plaisir. Allez, bébé, allez, aql-aɣ newweḍ s axxam. Hop. Ɛeslama-inek. Allah yesselmek. D tameqfult ara txedmeḍ akkagi? Mačči d tameqfult, d leǧwaz. Meɛna ma tcehheḍ ad tt-id-, ad tt-id-xedmeɣ d tameqfult. Ɛla xaṭer ma d agla d tameqfult, tout de suite ruḥ ad azzleɣ ad d-awiɣ ciṭuḥ n yiɣi. Ass-agi aql-ik tennecraḥeḍ. Eh oui, c'est normal. D acu ara rnuɣ? Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Atan yefka-d Rebbi kullec. Un bel appartement, takeṛṛust Allah Allah, axxam-iw yeɛmer. Yerna-yi-d Rebbi tameṭṭut am kemmini. Acu ara rnuɣ i leɛnaya? La, ḥemdeɣ kan ad t-cekkreɣ. Amek akken i d-ɛawneɣ akk? Amek akken akka, ya? Akka? Akken, ha. Wa, hat. Ɛeslama-k. Axir. Acu-t wagi tewwiḍ ihi? D iqermuden i m-d-nniɣ ass-nni akked ciṭ uɛezzi. Sers-iten a mmi dɣa ad d-nerr tiqit-nni tamcumt. Sani iwel? Ruḥ ad sweɣ ttejra-nni n lluz. Ruḥ ad tesweḍ qbel ciṭ uyefki. Awer ttɣar, ma ẓriɣ qbel baba. Ay, yemma, yemma, aqcic-agi. Ad yezwir di ttejra, yeǧǧa taɛebbuḍt-is. Cwi-k ciṭ a baba. Yak teswiḍ ddwa-k, yax? Ur ttugad ara ad teḥluḍ. Ax, sers-it-in. Ḥader tura ṭṭef ssellum-nni ad ɣliɣ. Ṣubb, ṣubb, daxel ṭṭfeɣ. Mazal snat-agi n terkabin. Yya tura tawiḍ tamtunt-nni ad tt-tezzenzeḍ. Tettuḍ ɛni? Ala, mačči d acu yettu, ad kem-ttaǧǧaɣ kan ad tṣubbeḍ syagi. Yya ihi lumeɛna, mi d lawan n lakul ruḥ dda. Ḥader ad tɣefleḍ ɣef leqraya. Ah, yerbeḥ. Yya ihi. ayla-k kan, teḍsiḍ ɣef widak yeɣlin, tgiḍ lḥedd i wurfan. Tecfiḍ a win ur nessin, tenwiḍ lehna d ayla-k kan, teḍsiḍ ɣef widak yeɣlin, tgiḍ lḥedd i wurfan. Asmi bɣan ad d-steqsin, siwa ɣer-k i d-stufan, tecfiḍ ttejra n lluz i wakken abeḥri, i wakken abeḥri ad kem-ihuz, terwiḍ aḍu d cctawi. Tecfiḍ a win iɛettben, mi tectaqeḍ udem n talwit, tettbaneḍ-d gar yemdanen, am win tɛebd twaɣit. Urfan mi ɛeddan ruḥen, tesferḥ-ik-id tmeddit. Akken qqaren zik-nni, ccedda tebɛ-itt talwit, ula d iṭij deg yigenni, mi ara d-yas wagu iɣumm-it. Akken qqaren zik-nni, ccedda tebɛ-itt talwit, ula d iṭij deg yigenni, mi ara d-yas wagu iɣumm-it. Anwa i d-yesɛeddan temẓi, ur d-imugur ugur yewwet-it, steqsi wi icaben am yili-s, ahat ad d-iḥku, ahat ad d-iḥku amur-is, ayen i t-icaben ad s-yecfu, ɣas yettweṣṣi deg warraw-is, ɣas ayen isɛedda ad t-yaru. Kul wa ad yidir urfan-is, kul wa lḥeqq-is ad t-yiru, wi ẓewren d imeṭṭawen-is, is ad irfed aqerru.